Сывӕллӕтты дзӕбӕх кӕнынӕн цавӕр фадӕттӕ аразынц, уый тыххӕй ӕрныхас кодтой ведомствоты хсӕн къамисы сӕрмагонд ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ. Архайдтой дзы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министр Хуыбаты Барис, спорт ӕмӕ физкультурӕйы министр Хуыгаты Алан, фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитеты сӕрдар Джусойты Руслан ӕмӕ профилон уагдӕтты кусджытӕ. Фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министры хӕдивӕг Мамайты Анжела куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй фӕззыгон фӕлладуадзӕн бонты 6000 сывӕллонӕй фылдӕр уыдысты лагерты. Фӕлтӕр райдыдта дыууын ӕхсӕзӕм октябры ӕмӕ фӕци дыккӕгӕм ноябры. Реабилитацион центр Горный воздух-мӕ арвыстой 30 сывӕллоны, фӕндзай та социалон реабилитацийы центр Доброе сердце-мӕ. Йӕ куыст кодта санаторий Тӕмискъ дӕр. Уыцы архайдӕн хатдзӕгтӕ кӕнын кӕй хъӕуы, уый ахсджиаг у, фӕнысан кодтой къамисы уӕнгтӕ. Афтӕмӕй дзӕбӕхгӕнӕн лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад зынгӕ хуыздӕр кӕны. Чи лӕггад кӕндзӕн сабитӕн, уый та ӕвзарынц конкурсмӕ гӕсгӕ. Фыццӕгӕм мартъимӕ снысан кӕндзысты хъӕугӕ документаци. Фыццӕгӕм июнмӕ та 2020 азмӕ хъуамӕ ӕппӕт дзӕбӕхгӕнӕн уагдӕттӕ цӕттӕ уой сывӕллӕтты райсынмӕ. Чи сӕм кӕсдзӕн хъомылгӕнджытӕй, уыдон та хъуамӕ ацӕуой уӕдмӕ дӕсныйад бӕрзонддӕр кӕныны ахуыртӕ.